Hola, hoy quería como... Hoy me apetecía grabar un poco de Call of Duty. ¿Por qué? Porque podía. Por cierto... no hace gracia. Si me veis el nombre, Max1212 oficial... ¿Por qué me ponía oficial en el nombre? Como si me lo fueran a robar. Es porque yo jugaba este juego hace... un año. Es más, hace pocos meses. Hace 5, creo. No, hace un año. Hace un año ni de coña. Y bueno, quería subir esto porque me hacía ilusión. Y quería deciros también que todos mis vídeos, bueno, intentaré que sean así. Pero todos mis vídeos van a ser en este formato, rollo, yo haciendo un gameplay y después comentándolo, porque me gusta hacer este formato de vídeo. Y por cierto, si escucháis pasos es porque, no sé por qué, pero cuando hago esto, me gusta hablar mientras ando, como si fuera una exposición. Y veréis que hay un par de explosiones por el vídeo, no os asustéis. Vale, no os asustéis. Voy a poner 5 explosiones en cada vídeo. Vale. Bueno, voy a poner explosiones en el vídeo. ¿Por qué? Porque puedo. Cada vez que haga algo absurdo, va a haber una explosión. Va a ser todos los días así. No, en serio, pero yo creo que hay un momento de este vídeo donde claramente se merece una explosioncita. Bueno, este vídeo está... Bueno, iba a estar dividido en 2 partes. Iba a estar dividido en un gameplay y después en otro. Porque los gameplays de este juego, o sea, de este juego, son como más cortos. Son de 6 minutos. Bueno, eso me gusta. Y iba a hacer 2 y iba a ser el vídeo de 12 minutos. Pero la hija de puta de la cámara me ha fallado. No ha grabado la segunda parte. Y en la segunda parte... me iba a sacar cada meme. O sea, en la segunda parte, vale, he saltado y me he dado contra un muro. He roto una ventana y me han matado. He saltado de una ventana y justo había una bomba donde he caído. Y la puta cámara no lo ha grabado. Vale, no sé por qué soplo al micrófono cuando estoy como cabreado. Y bueno, vale, esto va a ser el vídeo. Un gameplay mientras yo hablo de mi vida, de mi existencia. Y quería deciros que me cago en la puta de quien esté jugando este puto juego. Y me acercaba muchísimo al micro. Me cago en la puta de quien esté jugando ahora mismo este juego y esté robándome las kills. Si veis el vídeo detenidamente, veréis que mató bastante gente. O sea, mató bastante, pero bastante gente. Y bastante gente me mata a mí también. Y mientras yo les mato, hay veces donde yo les quito vida. Y un cabronazo con un sniper que no sé dónde está les pega un tiro en la cabeza y me lo roba. Te audio, cabrón. Eres un hijo de puta. Hijo de puta. Todo lo que decía lo decía o cerca del micrófono o lejos del micrófono. Bueno, lo que quería decir mientras doy vueltas a mi mesa, que os voy a contar un story time, ¿vale? En el minuto 3 del vídeo. Y os voy a contar un story time rápido, ¿vale? De 3 minutos, ya que mi gato, desde hace mucho, está todo el rato mirando como al baño. Está todo el rato... Bueno, me voy a sentar ahora. Está todo el rato mirando hacia el baño. Y desde el cuarto de mi madre, el cual está enfrente, yo duermo en otro lado, mi gato mira al baño. Y todas las noches está temblando de miedo. Y vamos a llamar una vidente de estas, de que no te hacen nada, que son baratas, para que nos diga si pasa algo. Mi gato salta de la cama de mi madre, porque lo escucho, y salta con las garras fuera y derrapa. El cabrón derrapa. Mira, le echaría una foto ahora mismo, pero me está mirando con una cara de hijo de puta, ¿de qué hablas de mí? Pues... me está mirando con esa cara literal. Y por cierto,
Adivina quién tiene 2 patrocinadores. Vale, yo. ¿Vale? Voy a dejar de dar cringe. Yo tengo Discord y también tengo Anime Center. Anime Center es una aplicación donde puedes ver anime a cualquier hora del día, solo que no está Boku no Hero Academia. Amigo mío, no el mundo gira ante ese anime. Por favor, saca la 5ª temporada, no puedo vivir sin ella. Por favor. Vale, tío, quiero que esto se escuche en el vídeo. Y si no, lo pongo con subtítulos, o sea... Anime Center es una aplicación donde puedes ver anime, no sé cuántos. Puedes marcar si lo estás viendo de nuevo, solo es un dato, ¿vale? Eso solo es un dato. Y puedes verlo subtitulado, latino, o sea, latino, doblado o subtitulado. Mira, si tú algún día le das a la opción de doblado, fuera de mi casa. Fuera, ahora mismo. Vale. Quería dar mi opinión sobre esto y es que me parece mal. Me parece mal. Si alguien quiere ver anime subtitulado, pues vale, me gusta. Pero si alguien lo quiere ver doblado, pues también puede hacerlo. Pero bueno, de esto no va el vídeo, así que despido. Y dentro de poco, seguramente dentro de nada, o sea, mañana creo, habrá otro vídeo porque hoy me voy a esforzar muchísimo. Así que, bueno. Vale, adiós.